Ito, DZGB ngunyan. Anainot, pirming nanginginutan. Always number one. DZGB, 729 kilohertz. Enot sa Bareta. Enot sa Gabos. Oras alas 12:08. Ipinipresentar kan Radyo DZGB ang kabilugan kan mga baretang kinalap kan pinagsarong puwersa kan News Center asin Mega Force Patrol. DZGB Bareta alas 12. DZGB Bareta alas 12. Mga pinakahuling pangyayari sa Kabikolan, sa nasyon asin ibang parte kan kinaban. Ibabareta na ngunyan. DZGB Bareta alas 12. Ngunyan ang sa inyong tagapagbareta. Barhainod to mga tugang, Sabado po ngunyan, petsa 4 sa bulan kan Disyembre 2021. Ini ang Bareta alas 12. Kami po ang sedo mga tagapagbareta. Ako po si Mark Dilanda Iniba. Ako man po si Francia Mae Borras. Enot sideline ko sa tuyang barakulang mga bareta ngunyan sa lado lokal. No vaccine, no work policy. Dahil pang komento ang Civil Service Commission. Alcalde Noel Rosal nagpasalamat sa medical volunteers sa tulong aldaw na bayanihan bakunahan. 2.5 million na mga Bicolano natudukan ng bakuna kontra sa COVID-19. Lokal na gobyerno kan Preato Diaz Sorsogon kampiyon sa ginibong Search for Outstanding Coast Community kan BFAR National. Sa lado nasyonal, bakunang nagpasuna, pag-aadala na gamiton man giray. San Juan asin Marikina City naabot na ang herd immunity. Aplikasyon in tax identification number pwedeng gibuhon online. 4 milyon na hiringgilya piglalauman na mag-abot sa nasyon. Sa ibang nasyon, Estados Unidos, nagpasunod nin mas maigpit na travel restrictions. Sa laro nin sports, pambato kan backwater formal o formal nang nagbalyos sa tropang giga. Yan ang headlines. Ngayon sa detalles ka mga bareta enot sa lado lokal. Ang baretang ini hatod sa Indukan. Paracetamol Biogesic. Sa sakit ng ulo at lagnat, piliin ang singgaling ng malakas na gamot at maingat magpagaling. Alagang Biogesic. Ingat! Ginawa ng paliwanag kan Civil Service Commission o CSC ang manungod sa pigsasabing no vaccination, no work policy. Sinabi ni Rona Nunez Asuncion, tagapagtaram kan CSC Regional Office 5, na dahil pa man silang nare-receiving informasyon manungod sa siring na bagay halos sa Indang Central Office na magsasabi na kung bakunado ang sarong empleyado kang gobyerno dahil pwedeng maglaog sa trabaho. Sa ibong lalado na nga po din manggiraray siya sa mga namamanuan, pati na sa mga empleyados kang gobyerno na magpabakuna tanganing magkaigwa nin proteksyon kontra sa virus. Ang baretang ini hatod sa Indukan. Best Cafe 8-in-1 Coffee with Herbal Mix. Awarded as Best Organic Herbal Coffee Brand by the Golden Globe Awards for Business Excellence. Best Cafe 8-in-1 Coffee with Herbal Mix. Mabibili sa mga drugstores at supermarkets nationwide. Nagpasalamat si Alcalde Noel Rosal sa mga legaspenyong nagpartisipar sa tulong aldaw na bayanihan bakunahan, siring man sa mga personalis kan City Health Office, mga volunteer hale sa Philippine National Police, Bureau of Fire and Protection, Coast Guard, DSWD, DepEd, Bicol University Nursing Students, DILG Contact Tracers, asin mga ospital sa syudad na nagtarabang-tabang na makapagbakuna niya na 17,190 individual o katumbas din 193%. Sigun sa alkalde, dako lang bagay ang nangyaring bakunahan sa pagpapalangkaw kan numero kan mga mababakunahan sa syudad. Sigun sa alkalde, mapaluwas naman sindanin schedule para sa mga nabakunahan in 6 na bulan na nakalihis para sa saindang booster shots. Ang baretang ini hatod sa Indukan. Sangobion Multivitamins Plus Minerals is the generic name of Sangobion Iron Plus. If symptoms persist, consult your doctor. Mientras tanto, sa kada 10 Bicolano o nasa 60% na kan mga bakunado sa Kabikolan. Siguro sa Department of Health, Bicol nasa 2.5 million o 58% ka mga Bicolano na nabakunahan hapon kan Marso
2021. 70% kan populasyon ang dapat na mabakunahan para magkaigwan ng herd immunity. Sinabi kan DOH na ang probinsya kang Katanduanes pasana ang nakakabot kan sa indang target. 78% kan sa indang populasyon ang bakunado. Ang mga probinsya kan Albay asin Sorsogon ang parehong nasa 62%, mientras na 59% man ang Camarines Sur. Ang Camarines Norte, iyo ang pang-apat sa listahan na nasa 48%, asa na mas bate nasa 46% pasana. Piging ganyar kan Department of Health o DOH, ang gabos na Bicolano na magpabakuna na, tanganing magkaigwa ng proteksyon kontra COVID-19. Ang baretang ini hatod sa Indukan. Downy, magbagong buhay na. I-Downy kontra kulob ang buong labada. Nasungkit kan lokal na gobyerno kan Prieto Diaz Sorsogon ang kampyonato sa ginibong malinis at masaganang karagatan National Search for Outstanding Coastal Community 2020 kan Bureau of Fisheries and Aquatic Resources National Office. Iniyan maugmang pinag-anunsyo ka na BFAR Bicol kung sa ina sa 13 rehiyon ang nagpartisipar sa nasabing kompetisyon asin ang LGU Prieto Diaz ang nakakuha kan first place asin makakaresibin ng 30 milyon pesos na kantidad ng livelihood projects. Sinabi ni BFAR Bicol Regional Director Nelson Bien, nagpapasalamat siya sa esforsos ni Mayor Benito Ela Doma asin sa mga nagtarabang dahil ang tadakulang onra ini sa rehiyon. Ang MMK saro sa banner program kan BFAR na may kamamutan na mapromotir ang pagprotehir sa mga kadagatan asin na tamang pagmanihar sa aquatic resources sa nasyon. Ang baretang ini hatod sa Indukan. Nescafe Creamy White. New and improved Nescafe Creamy White. Lasap ang sarap. Nagtao ang Development Bank of the Philippines ng 700 million pesos na pautang sa gobyerno lokal Canaga City, tanganing maging makaskasan sa indang public infrastructure as in social development projects sa nasabing syudad. Sinabi ni DBP President as in Chief Executive Officer Emmanuel Herbosa na ang kantidad gagamiton para sa pagpapagibo ng tulong eskalon na level 1 New Naga City Hospital, pati ng pagbabakal ng lote para sa socialized housing projects, pagsemento kan tinampo asin iba pang urban development projects. Siya yung sinabi na suportado ninda ang inisyatibo kang gobyerno lokal Canaga City dahil ang mapakusog sa income generating capacity kan syudad. Ang baretang ini hatod sa Indukan. Multivitamins Enervon C Bit Bottle. More immunity. Ngayon, mas handy. Padagos ngunyan ang Philippine Drug Enforcement Agency o PDEA Bicol sa saindang laban kontra droga. Sa probinsya kan Camarines Sur, sarong provincial drug listed personality ang natiklo kan otoridad sa munisipyo kan Calabanga at sinakuan poco mas o menos sa 12 gramo nin shabu na may kantidad na 81.6 milyon pesos. Sa ikinasang buy-bust operation kan PDEA Camsur asin Calabanga MPS, nadakop si Arman Puri Waitatel, 50 anyos, warang trabaho asin agom, asin residente kan barangay Magiring kan parehong Banwan asin probinsya. Si Tatel makakahampang sa kasong pagbayolar sa Section 5 kan Article 2 Republic Act No. 9165 o Uncomprehensive Dangerous Drugs Act of 2002. Sigun kay PDEA Bicol Regional Director Attorney Hiel Pabilona, ang sa indang kampanya asin mga programaan magpapadagos tanganing padagos ng makortar ang drogas sa rehiyon. Baka tugas ito yung baretang lokal. Ang mga bereta niya to sa lado nasyonal, kasi hindi ba pa makaliis lang kayo. Bukas na ulit para sa bisita ang bahay. Bukas na ulit para sa tropang tatambay. Ito na ang ating pinakahihintay. Magbukas ka pa ng San Miguel Beer. Sa wakas, dumating na ang bukas. Sa wakas, naniniwala ako ng wagas. Tara sa lubungin natin ang bukas. Kasama ang SMB hanggang wakas. Bukas na ulit ang mga pintuan. Bukas na ulit ang mga mall at simbahan. Nangangamoy bibingka at puto. Nandirito na talaga ang Pasko. Sa wakas, dumating na ang bukas. Sa wakas, naniniwala
possible. Chocolahara, maserbis sa tuya. Maestrong may malasakit pa sa kapwa. Para sa mga kahobenesan, Chocolahara madudulugan. Chocolahara na kita, Chocolahara na kita, Chocolahara na kita. Chocolahara na kita, Chocolahara na kita, Chocolahara na kita. Ramdam sa simoy ng hangin, Pasko na. Isabit ang parol, ihanda ang Noche Buena. Buong pamilya, enjoy pagsama-sama. Buksan ang Coke, buksan ang magic ng Pasko. Buksan ang Coke, buksan ang magic ng Pasko. Buksan ang magic ng Pasko with Coca-Cola. Pasayahin ang handaan ngayong Kapaskuhan. Buksan ang Coke, buksan ang magic ng Pasko. Robust Dietary Supplement for Men. Sabi nila, ang tunay na lalaki, matibay, magaling, at matikas. Samahan mo pa ng Robust. Gawa ito sa Epimedium Extract, L-arginine, Songaria Cynomorium at GABA with proper diet and exercise. Para makasiguro, bumili sa mga Mercury drugstores nationwide. Robust, 65 pesos SRP per tablet lamang. Robust para sa mga kalalakihan. Hatid sa inyo ng ATC Healthcare International Corporation, your trusted life ally. Mahalagang paalala, ang Robust ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Abangan sa Radyo DZGB ang programang Usapang Consumer at Negosyo. Programang magtataunin kasimbagan sa saindong mga kahapotan tungkol sa pagninegosyo. Magdadara ng kadagdagang impormasyon mapadapit sa mga diretsyon nin mga konsumidor asin mga giya kung paano maging mga responsableng parabakan. Usapang Consumer at Negosyo. Matauning pagnigbid sa mga matrayumpong negosyante asin sa mga establishmento de negosyo na may marhayin na kontribusyon sa komunidad. Usapang Consumer at Negosyo. Madadagog na kada ikatulo asin ultimong biyernes kan bulan alas 11 nin aga sagod alas 12 nin udto sa laog kan programang Aramon Yato. Usapang Consumer at Negosyo. Ihahatod sa Indog kan Department of Trade and Industry Region 5 asin kan DZGB. Usapang Consumer at Negosyo. Abangan. Ang Pasko, mataong kaugmahan sa lambang saro, bako sa nasa material na bagay, kundi sa pagrumdom, asin mas pinakusog ang satuyang pagkamuot sa satuyang mahal na kagtubos na si Jesucristo. Nang buot sabihon, maski may pandemya, magpasalamat sa satuyang buhay asin sa mga bagay na igwa kita. Iniyang panahon para magselebrar kaiba ang pamilya. Ako po, ang maestrong may malasakit sa mga hobenes, Charlton Lahara po, kaiba ang sakuyang bilog na pamilya, nagpapaabot sa gabos na Legas Peños, nin maugmang Pasko asin safe na bagong taon. Kung Joey Ikan albay sa iyang inaksyonan, mga programang magagayon talaga. Matibay na congressman sa kauswagan, gabos niya gigibon para sa sato. May Bicol International Airport, magayon na sindikalidad, MSEQ roads, mga infrastruktura, livelihood training, katabang pa ang TESDA, ayuda, asistensya, yaunang tupad. May modernisasyon sa mga universidad, sa BIU, salamat libreng tuition fee, dahil sa tabang ni Kong Joey. May modernong ospital, mga pasilidad, sa tung naresibiya, mga tabang medikal, sa BRTTH, Bicol Heart Center, Bicol Cancer Institute. May mga bagong tulay, mga eskwelahan, mga patinampo sa lambang banwaan, mga water system, kadakol pang iba ang naginibokan mabuot na kongresista. Kong Joe. Ang health tip na ini hatod sa Indo kan Robust Dietary Supplement for Men. Ang komunikasyon, importanteng parte kan relasyon. Pagkaigwanin bukas, asin honestong pakikipaghuron sa imong partner para mas komportable nindong pag-ulayan ang mga pangangaipo, kahaditan, asin kagustuhan para mas papakusog ang tiwala, asin marhay na pag-ibanan. Ang health tip na iyan hatod sa Indo kan Robust Dietary Supplement for Men. Robust, astig to. Importanteng pagirumdom. Ang Robust, bako bulong. As hindi pwede gibuho na pambulong sa anumang klaseng hela. Ang daming ganaps. Gusto ko pa sanang Mag-exercise! Pero nang hihina. Magki-drama, pero
pagod na. Hinahatak pababa ng sakit at pagod? Mag-Enervon everyday! May tulong sa more immunity plus more energy. Para sa mga simpleng saya, 650 SRP lang. With proper diet and exercise versus non-use. Multivitamins is the generic name of Enervon. If symptoms persist, consult your doctor. Ma, sa futuro, mapatindog ako nin mansyon para si mo. Engineer, ang pangiturugan kan bunso ko. Dakol nin angat na kaipuhan malagpasan, tanganing makuha ini. Kaya ang bagong Bear Brand Swak, may doble tibay na. May tibay resistensya nutrients. Asin ngunyan, may tibay hawak nutrients pa. Masigurado ka sa doble tibay. 10 pesos man diraray. Doble tibay refers to preserve of tibay resistensya nutrients, which are 100% vitamin C, iron, and zinc, and tibay katawan nutrients, which are 100% vitamin D, calcium, and protein, versus previous formulation based on Brenny 4 to 6 years old with 3 balanced meals. This product is not suitable for infant feeding and is not a breast milk substitute. 10 pesos is the suggested promo price. Promo duration is from October 1, 2021 to December 31, 2021. Per DOH FDA CFRR permit number 1187, series of 2021. Para kay Ralph na napuruhan ng boss, kay Suzy na di makasakay ng bus pa uwi, at syempre, para sa'yo, Embassy Whiskey. Its smooth, oaky flavor helps you unwind after a long day. Kaya relax, slow down, and chill muna tayo. Drink responsibly. Nowadays, everyone deserves to relax. Kaya chill muna with Embassy Whiskey. Its smooth, oaky flavor is the perfect way to end your daily grind. Drink responsibly. Realize true comfort and relaxation at Dorotea Resort and Spa, a perfect venue for family outings, couple retreats, and various functions such as weddings, birthday parties, corporate seminars, and conferences. Dorotea Resort and Spa. We have backpackers rooms, standard rooms, deluxe, suite, and a penthouse. Also, relax and rejuvenate with our spas and invigorating treatments, services, and facilities. Dorotea Resort and Spa. Kahugutan, Bakakay, Albay. For reservation, contact us at 0917-777-5734. Find us on Facebook, Dorotea Resort and Spa. Relax, rejuvenate, and enjoy. Only here at Dorotea Resort and Spa. Sa pagkapadagos ko sa tuyang Bareta alas 12, dumang kita sa Bareta sa Labyo Nasyonal. Sa graray na pigadalang ka gobyerno kay bana ng mga vaccine manufacturers ang mga COVID-19 vaccine na napaso o madali na expiration para sa posibleng shelf life extension. Sigon kay NTF Against COVID-19 Chief Secretary Carlito Galvez Jr., nakatakot ini sa 1.2 million Pfizer vaccine na nag-abot sa nasyon kan Oktubre asin nakatalaan na mag-expire kan Nobyembre. Iyon pwedeng i-extend sa Pebrero sa masunod na taon base sa serye ng evaluation. Dagdag pa ni Galvez na pigigibo na kan NTF asin Department of Health ang gabos na sa indang makakaya tanganing masiguro na daing bakunang masasayang. Sa ngunya nakikipag-uron ang gobyerno sa Manila na pharmaceutical companies asin COVAX facility na magtagama sa nasyon nin bakunang may shelf life na 4 na bulan o sobra pa. Naabot na kan San Juan asin Marikina City ang herd immunity matapos malampasanan sa indang target population sa pagbakuna kontra sa COVID-19. Sigun kay San Juan City Mayor Francis Zamora, 242% kan sa indang target population ang nabakunahan na. Sinabi ni Zamora na puminakol na sa 214,231 na residentes ang bakunado na kontra COVID-19 mantang 143% na ang herd immunity sa Marikina. Paliwanag ni City Mayor Marcy Chodoro na nasa sobra 420,000 na ang nabakunahan sa saindang syudad. Inapilaan ni House Ways and Means Committee Chair to the Representative Joey Sarte Salceda sa Bureau of Internal Revenue o BIR na tugutan ang mga overseas Filipino workers o OFWs na mag-apply kasi ng Tax Identification Number o TIN online. Sigon kay Salceda, saro sa pinakang-enot na lakdang para masiguro na makapagbayad ng buwis ang publiko iyong pagpaparehistro para sa Tax Identification Number ID. Saro sa ulang kung ngata day tulos na kapagrehistro ang mga FWs kan sa indang teens dahil sa kaipuan ang personal appearance mantang ang mga inina sa abroad. Tinawanin doon ni Salceda na ang mga OFWs ang pigsasabi niyang sleeping giant na mga investor sa nasyon kaya dapat ining tugutan na makapagrehistro ng TIN o TIN online.
Bigla laoman na makakaresibi ang Pilipinas nin maabot sa 4 milyon na 0.3 ml na hiringgil ang gagamiton sa pagbakuna kontra COVID-19. Sanabi ni NVOC asin Health Undersecretary Mirna Cabotaje na ang mga maabot na hiringgilya parte kan 44 milyon na syringes na binakala kan gobyerno hali sa United Nations Children's Fund. Ang mga 0.3 ml syringe, partikular na pigagamit sa mRNA type vaccines, arukan Pfizer asin Moderna. Paliwanag ni Cabotaje na nahudyan ang pag-abot kan mga nasabing hiringgilya dahil sa namatian na global shortage. Iniman ang dahilan na sigun sa opisyal kung nga ta ibinaba sa 9 milyon ang target inoculation kan 3-day national vaccination drive kan gobyerno. Sa Bareta niya to sa ibang nasyon, nagpotob ng mas maigpit na regulasyon sa pagbiyahe sa Estados Unidos matapos ang pagkarehistro ng kaso ng Omicron variant ng COVID-19. Sigon kay US President Joe Biden na ang mga maduman sa US, kaibahan ang mga Americans dapat magserarom sa COVID-19 testing sarong aldaw bago ang biyahe, ano man ang vaccination status ninda. Ang mga narakay na sa COVID-19 dapat magpailing nin proof of recovery. Banda kay pinag-orden man kan US President ang pagsulog ng face mask sa aeroplano, trains asin buses nin sagkod Marso. Maabot na sa 10 na kaso ng Omicron variant ang nahiling o nanotaran sa US asin ini na diskubre sa California, Minnesota, Colorado, New York asin Hawaii. Base sa investigasyon kan mga health experts sa US na nagkaigwasanin mga katamtaman o moderate na sintomas ang mga nagpositibo sa nasabing variant kan COVID-19. Ibang detalyes kan Bareta sa laro nin sports, opisyal nang nagsabay sa token text tropang giga si Carl Brian Cruz. Ini matapos na siya itrokis kan Blackwater bossing sa TNT para kay Jay Washington asin ikaduwang round pick sa 2022 asin 2025 rookie draft. Ang deal, aprobado na kan Trade Committee kan Philippine Basketball Association. Sa ibong nalado, nakuaman kan Blackwater sina JV Casio asin Barkley Ebona hali sa Alaska Aces asin Rashman o Rashwan McCarthy. Light water ang solusyon ka mga eksperto sa siyensya asin teknolohiya sa kinaban sa mga lugar na wala talaga ng kuryente. Sendang sinabi ng light water, pigpapailaw sa nanin tubig dagat o salt water. Sa pagin ng ionization, nakakakrear ng enerhiya kapag ang salt water electrolytes nag-react sa magnesium na nasa loob ng device. Ang 2 tasa sa nanin tubig dagat pwedeng magamit ng 45 aldaw, mantang ang life expectancy maabot sa 5,600 hours, asin pwedeng i-charge ang salit na device arog kan cellphone, tablet asin iba pang gadget via USB. Ang light water 100% recyclable asin waterproof. Toryang naiiba. Sarong lalaki sa Massachusetts anang gana niyan $1 million gikan sa lotto ticket na nakapalaman sa Get Well Soon card na itinausayakan siya na ospital. Nagsirarom sa double bypass heart surgery ang 65 anyos na si Alexander W. McLeish asin mantang nagpaparahay sa ospital binisita siya kan amigo niyang si Larry. May daray ning Get Well Soon card na may laman na tulong scratch off lotto ticket. Nabigla si Alexander kan mahiling niyang nanggana siya nin $1 million matapos niyang kuskuson ang saro sa mga tiket. Bakoy niyan primera bes na nanggana ang scratch sticker na bigtaw siya o sa iya ni Larry dahilan kan 60th birthday niya nanggana siya niya na $1,000 ang tiket na pigregalo sa iya. Ang pag-claim sa iyang premyo ang primerong ginibo ni Alexander pagkaluwas niya sa ospital. Kan hinapot kan media kung ano ang enot ng pagkakagastusan kan sa iyang ginanahan, ang simbag ni Alexander, pigkakwenta na niya kung gura ano ang ibabarato sa amigong o ibabalato sa amigong si Larry. Disyembre 4 kan taon 2009 o 2009, dahil sa Maguindanao Massacre, ipinararom ni dating Presidente Gloria Macapagal Arroyo ang Maguindanao sa martial law sa pagikan Proclamation number 1959.
Ang deklarasyon nagsuspindir man sa writ of habeas corpus sa probinsya. Ang anunsyo ginibo nagkapirang aldaw matapos na ipadara ang tropas ng gobyerno sa probinsya asin sinakyada ang armories kan poderosong Ampatuan clan. Ang pamilyang Ampatuan na imbulto sa massacre na ikinagadan din 58 katawo kaibanan ang mga babaeng miyembro kang kalaban sa politika na Magundadato clan. Human rights lawyers asin 31 media workers pikonsiderar ining pinakang malala na political violence sa istorya kang Pilipinas. Kinonder naman kan worldwide ang insidente bilang worst loss of life of media professionals sa laog sananin sarong aldaw sa istorya kan journalism. Mga tugang yan na pang kabilugan ka sa tuyang alas 12 mga Bareta. Piniparesin kinalap sa DZGB News Base. Kapangarang ka mga nagsurat kang Bareta, News Director Edwin Peralta, si Ringman, si Angel Mustasa. Kapangarang ka na kaibanan niya to sa lado technical, Ronald Baldo asin Junta Police. Sa DZGB Social Media Department sa tuyang Information Technologies, Richard Appstore. Kami man po sa inyo mga naging tagapagbareta. Ako po si Mardila Daingiba. Ako man po si Francia Mae Borras. Happy weekend po. 21 days Pasko na. Saing kita. Sarong sana. Happy birthday kay Boss Arto Sia. Boss, happy birthday po tabi. Many returns of the day, more life, prosperity, and happiness. And siyempre kay April Rose Banduquillo, happy birthday. Sa dalawa, boss, thank you. Bye-bye. Sa indong nadangog ang mga dalakulang bareta unan aldaw. Ang tabayan ng giraray sa aga, ang sarupang edisyon kan DZGB Bareta alas 12. Abangan ang masunod na programa. Doc F Fulvic Mineral nasa capsule na. Doc F Fulvic Mineral Plus Malunggay Capsule. Sex Enhancer for men and women. Natural at walang hapit sa sikmura. Talagang tatagal kakito at siguro